Takulandireni kulikonse kumene mukutionera nthawi ino. Ndine Brian Banda ndi programu ina sabata ino ya Tikudziweni. Programu ya Tikudziweni timadziwana ndi anthu amene akuchita zolozeka mdziko lathu lino. Cholinga chathu nchakuti kudzera mu such kind of conversations ino mukhoza kukhala inspired kuti ngati awanga kwanitse inenso ndingathe. So takondwera kwambiri kuti muli nafe nthawi ino. Mlendo wanga mprogramu imeneyi ndi Shyreen Kalulu, oimba nyimbo za uzimu. Takulandirana amayi. Kumudzi nkuti? Ine kumudzi ndikuphalombe. Oh. Kwa chinani? Mlomwe ndithu. Chabwino Kudalo mwa madziwika nchani kwenikweni? What comes to your mind ngote mlomwe? Mina anthu amakamba zinthu zambiri. Chifukwa wina anene kudalo ujeni ndiokhwima kwambiri. Zimene zonse ziliko. Tisakani. Ena amati kulongolola. Kulongolola timankhwalanso pang'ono. So makulira kuphalombeko? Ndakulira mplanta muno. Okay. Komano mind amene amachokera ku phalombeko. Okay. Bambo? Yeah. Bambo anali akudedza kwa lobby. Anatisiya. Bepani. Matengera kwa mai. Matengera kwa mai. Okuno kodi kunchigawo cha kumene matengera kwa mai. Oho. Pamene kwina kwa matengera kwa bambo. Aha. So kubadwa mplanta ya mumu. Tabadwa planta muno Adventist pompa. Makulira so planta kuno mundirande. Kena mpumwe. Makulira ndirande? Tabula mundirande. Shabwi. Anyamata atsikana amndirande. Auri mundirande sikoma sewera ya. Muzo waswale. So skulu mwayimba kuti? Skulu yanga? Ya secondary. Kuna Goodwill Mantolive maskulu pano anatha. Okay. Koma no secondary ndinali ku Awalede. Okay. Ndipo mwenda panga form 1 mpaka na form 4 yanga. Okay. After kwa Awalede ndipo mwino ndimapita no ku Chansa College pa mama ndisankha. So Awalede I was I think between 2006 2009 Chansa College amba no 2011 2012. Okay. Chifukwa mademoso akumene yokakukedwisa school abande apo kumba number 2012 ndikumaliza 2016. Yes. Ndiye mwachoka kumeneko ntchito mwayamba kale? Hayi vanchito. Ndintaoni mundu kugwira ntchito ndi NBS. Bank. Akusunga makobidi. Basi ndiye osamakha tempted. Osamakha tempted kumene. Nayi ndi stationary wife. Chabwino zimasiyano pa kuoneka ngati ndalama. Ndi mapepala basi ndi stationary zoti timagwira nazo ntchito. Mene nimaonera makamera. Ndipene sofiti monena ndalama. Basi stationary. Chabwino. So pano kukuonani polipoli yonje anthu akhoza kuti antsikana makulira pa chinyezi tu yet. Nkulako kutero kuti khangati makulira pa chinyezi amayi. Ndikulakwitsa. Chinyezi I wouldn't say chinyezi. Chifukwa chonena kuti growing up when I was 5 that's when my father died. Ndani ngura anatisiya anamwana ndi zaka 5. Okay. And you can already guess kuti being raised by a single parent. Yeah, that's right. Kuti zinthu zaino banje from then on. Kuna kusintha kwakukulu kuchoka kumwe timakhala ku a bigger house and more comfortable house samukira kuina kuti chosa maskulu amene timaphunzira nthawi imeneyo kupita maskulu ena basi that's how life has been being raised by a single parent and it was very tough. Kwa Awalede komwe ndikunenako iyayi ma school fees atithamangisapo uwiri katatu kena somwe nasogona ndi njala kumene zimachitika ndithu. So I wouldn't say kuti chinyezi koma beya yambwe ndwabwino. I'm glad kuti ndili ndi mayanga olimbikira kwambiri. Mayanga ndi olimbikira Kalulu amene ndi munthu olimbikira kwambiri ndipo anthu samakhala about you are raised by a single parent zimakhala bwanji anthu munapanga maskulu bwino. Fantazina amene amakauta raise ndi my mods amakha amphulupulu. Zona ndikoma amphulupulu. So you see tsika amphulupulu. Mayanga anapanga chirabano. She did a very good job. So she is a very hardworking woman. She made sure we are comfortable. We didn't have everything or the best of everything. Yeah, that's right. Come at least the good schools tiliko awiri. Tiliko ine ndi sister wangu nkulu zinake Anet. Azibambo aja mbongo sizidabwezi. Ayeti. Sada kagule.
Sana kagule. Anakagula azibambo. Ayi. It's just the two. So kupanda anyamata nyumbamo simunapulukire amayi. Surprisingly, I think for me, so I am blessed because I met the Lord very young. Ndidi ku secondary school nditangoyamba. So even ikafezeka nje ukuthi kuyamba nokupulukira ndikupanga sokonekera, for me I did not have that chance because I was already born again anyway. Being born again zidasintha bwanji moyo wanu? Everything. So even as you were going to secondary mpaka ku college, that did not change? It did not change. Ifana hakapita ku college amasintha atu? Zonadi. And especially ngati maskulu athu chancellor college anthu anati usakali kuti kumene koko kuli easy. So kalimba ndi chikristu chako. Anthu anati nanakaya, but I was like, no, I made sure kuti nditafika ku chancellor college people knew kuti uyu she's a Christian. First year. Moti mabanja kumene kusumdajire mabanja. Ndipo muthu asaza mwayankamuka ifani mambo kuti kuli mabanja kumene kuti mabanja timakhalapo azaza tisocheza nawo analiko koma sina abanja ifa mpaka abambo kumakaterekera madzi ndi kumasuka sizinafika pamenepo chabwino then zoyimba zidayamba bwanji? Ineyo kuimba, I have been singing mwina for over 10 years now. Okay. Kwambili experience anga it's leading in church, being a worship leader. When mwina atopanga families with the term praise team leader. Praise team leader. Yes, that's what I was kwanta ya Italy. Okay. Ndili ku secondary, I think in form 2 ndipomena kumana ndinzanga zinake Melody Mijoya. Ndiye anali mwana wa abusa. Ndemo kucheza naye amakhalabe kumanduza basi khani zina za church kwawo chani. So I became interested. Basi mtuje mpomuna ndipangano invite ku church kwawo, that is ku Agape Life Church. Meaning it was that branch I went to was being led by Pastor Mijoya at the time. So ndinapita kumene kuja. That's when basi nakhala no interested kwambiri for years anali woyimba even now amayimbabe. So I was attracted to that element. Ndipanga invite ku church kuona kuti ndikaone kuti maimbidwe ake amaveka bwanji ku church. Basi kupita kumene kuja I fell in love with the place. Ndendi nyimbo so basi I found a home kumene kuja. So my experience started like that. Ku join a praise team, kumaimba kumene kumabhakira kena kuti pasamwayi panga niko ni lead nyimbo, panga lead nyimbo like that. That's how I built myself as a singer. So I have been doing that for a very long time. Ndinakhala ku Agape for years, and then I moved on to now starting gathering with RFP, where I also became a worship leader. RFP? RFP. Raised for a Purpose Ministries. Raised for a Purpose? Yes, led by Pastor Aubrey Masinga. And whom I gather. It's a ministry, yes. Yeah. Fast sinambe. The ministry. Mugati the charity. Yeah, ndofusa kuti ndi charity. Kuti mapemphera ngati mungati charity manena ndimeneyo church anu ndimeneyo. Kwenu church wanga ndikumene ku RFP ko. Yes. Ndiye kumene ko mupanga zoyimba imbasi. Kupanga sukwa basi. Ngati leader wa praise. Yes. Umafika mpaka pa leader. Tafikapo ndicho takula so kwa RFP ndikomwe so apart from being in a team kuma leader team ndikomwe so I got inspired kuti I think ndithaso kuyamba so kumayimba nyimbo zanga. Yes, ndiye mayamba kupanga nyimbo zanga. Ndiye mwatulutsa chabamu? Chabamu sinatulutse tikukonzekera. Yes, mungochita tima singles basi apo ndi apo ndavona mpaka video. I'm a video ndili now. Actually anthu ambiri so muna they know my face because of the videos that I've produced. Maga ndinapanga cover ya Nara. I think that was last year January. Video imene ndi omwe anthu amakangati amaidziwa kwambiri. Nara ndi munati ionera imene Nara yakutanthauza kuti chani? Nara, it's actually a Nigerian nyimboyo. It's English and a Nigerian language. So Nara, it means praise be to God. Anaimba ndi Travis Green and Tim Godfrey. Then ndinango isinthabe kuti moma maimba chachi Nigeria mo ine nalosa muchichewa. Anthu anayilandira bwanji? Anthu anayilandira bwino. Actually matika papa musewa ndi iwe Nara. Angoti Nara basi. Basi lashe sakulitsi. Chabwino. Amazola Nara. Chabwino. I did that cover last year. Kuchokera kwa Shyreen Kalulu, ladies and gentlemen, tionere nyimbo imene Nara. Kuchokera kwa Nara.
done so much for me, I cannot tell it all. If I had 10,000 tongues, it still won't be enough. It's hard when you heal completely. Uzi wa mtima wanga dino mati amoyo narekelemo. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. Nara, nara, narekele, narekele mo. Nara, nara, narekele, narekele mo. Balibe wina oposaino, balibe wina angafane nanu. Yes, Solomonali lelo muli muzakala tawi zonse ndino wayera. Yesu. Nyimbo yabwino kwambiri. Nyimbo yabwino kwambiri. Mwaijambulira kuti mene. Tinajambulira kwa pensulo. Kwa pensulo? Kwa pensulo. Siku limene we were just driving looking for a perfect location. Basi mugoendesa watu, we just kept on going. Mbali ya kumene. Manyowe paka nokafika huko. We just saw a green. Kwa pensulo. It's past Manyowe, I think. Oh, I think that's what they call it. Kuma ndikutsogola kuna kuti santhu ambiri sakukudziwa. Kuma ife what attracted us to that place tinangoona a green land. We like tukufuna that sort of environment for this music video. Nde basi tikumangoenda ndi the person who shot it, the director of the video, that is BRK. Yeah, but that's how we found it. Tikangoendesa kali basi tinapezeka kwa pensulo. That's where we shot. So anthu anayilandira bwino kwambiri imene. Anthu anayilandira bwino because at the time when najambula nyimbo I think inali yochuka, inaita chuka kwambiri imeneyo. And there were so many covers yomwe anthu amapanga on YouTube amaikosiyana siyana. So I think the reason why it's inachuka because I think I'm the first person who ndinayimba muchichewa. So as I said nyimbo ndima malines eno kuti anaimba mu chiyankhulo cha ku Nigeria. So mwina anthu ena samapambisa kuti apa pakuda mati chani. But when I now translated it to the Malawian audience and they understood kuti nyimbo kuda pa imati makuti makuti. That's what I think inaipusha so kwambiri kuti anthu ayionere, anthu ayidziwe. Ayi nyimbo yabwino kwambiri. So ku chali chokoso zumayenda bwino bwino. Chali chokoso kuyenda. Kwa basi. Ndi naranso mayimba sukumeneko ku chali chokoso. Ndinayamba kamuzi nanga si nyimbo yanga. Ndi nyimbo zanga so I've shot videos for. Koma ina ngoyipanga just for ngati a teaser. So chabwino kuti akuizona. Yes. No, tichite break pang'ono, tibweranso ndi inu posachedwa apa. Ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Tikudziwana ndi Shyreen Kalulu, oimba nyimbo zauzimu. Tichite break pang'ono, tibweranso posachedwa apa. Ndine Brian Banda ndi programu ina ya sabata ino ya Tikudziweni. In fact tili mgawo la chiwiri komanso lomaliza la programu yathu nthawi ino. Tikudziwana ndi Shyreen Kalulu oimba nyimbo zauzimu. Ndi mavuto anje amene oimba nyimbo zauzimu za kumalawi amakumana nawo.
think for one, there's this major problem, not only for anthu oimba nyimbo za uzimu. Komano nthawi zambiri to get to an audience kuti nyimbo zijano zomwe kuimba zifikire anthu zimakhala very challenging. I think anthu ambiri amafuna kuti uchulike nakake ngati akufuna kuti ngati ufuna kuti nyimbo ayisewere pa program yawo whatever it is on TV on radio uchulike nakake so that is very challenging. That's right. Zimakhala zinthu zolemera pena kuti ineyo I have a message, and I think the burden can be even bigger for Antoda member of gospel because often umakhala kuti ufira kuti I have a message. Ndindi uthenga kuti wina akakuyenera kukumva. Koma when you want to release it out there, so there are so many blocks. Ndinde kamesi nandi. Azanga kulandira. So that is a challenge. It is a challenge because just to get to an audience, there are so many hoops that you have to jump. That's right. Kuti afike kuti anthu ambomvera nyimbo zako kuti uchuke ukuyenera kuti mukuona kuti Shyreen mwafika kapena ulendo udakali kapena ndo anara mwafika kapena ulendo udakalipo ndangoyamba because as I said ndangoyamba kupanga record nyimbo zanga 2018 which is 2 years ago. And there was a 10 years of preparation for me. You know, that's how I look at it. For that takeoff, Join our praise team, for me it was for something big. And Paris Mozambique is already so many men of God they have ever spoken in my life. Uneneri. Antuna kungondona ndikuimba pena pake and kuyankhula china chake iwe uzakhala kuti iwe uzafika zinthu zimenezo. Look, now you're on television. I'm now on TV with Brian Banda. You see? Yes. So zinthu zimenezo I have not even seen half of them. That's why ndikuna kuti ndangoyamba. But zinthu zambiri zoti I'm yet to experience and the world is also yet to experience. What would you describe as your lowest moment? My lowest moment, I think for me should be somewhere around 2010. 2010 was a very tough year for me. As I said, I said I have a very strong mother. But in 2010 there were some things that happened at home. And around the same time, my sister got sick and was hospitalized. The only sister? My only sister. So, in our entire Woody, there was almost no hope. Because I think the only hope was good. At least I have God. Koma china chiti chose around us. It's nice in the you know. Moment ukuna kuti tagona po ndinjala. Then diva ngati ukona ndinjala. Taganiza. Koma simachitika. It was a phase. Inali just a phase where a lot of things zinaenda in our family, but I'm glad kuti Mungu anatipulisa mu ijayo and pano tili pano timagwira chiro banki pano muna iyo diva oneka chonchi you know. So it was a very tough phase even for her. Mwakameno munthu olimbikira but kulimbikira kupusha zinthu sizimagwirabe. So 2010 I think was a very tough year for us. Nanga ilipo nthawi imene you would consider your highest moment? Yes, definitely. Kwambili. Maybe more? The highest moments are there almost daily. Kuma one that I can point out, I think in regards to my main Zoimba Imba. I remember, I think in 2007-8, kuna vuda mvula. Chaka chimene chocho. Mvula inavuda kwambiri and as a nation, anapanga organize, I think it was the office of the president at the time, anapanga organize mapemphero. Kuti zibusa wose achani, even the president at the time anali kuti akakhala kumapemphero amene ajawo and anali kukomesa. So ku meeting imene yoyo I was chosen to lead a song, to lead a worship song. A president alibombo? Mali? A president alibombo?
alipompo anthu amene kuna ananda anali abingo abingo and for me one it was good environment yo one there are so many men of God yet anthu kuti timayamikira timakhala kumamvera maulaliki wawo anali in one room at one time and kumaona kuti president akhala apo ine ndikutenga microphone ndikuimba nyimbo anthu aja nkumayankhira that was one of my best highlights you know to say my gift has brought me in front of kings, the kings of this land. That's what gifts do. Yes. They take you before kings. Exactly. So I think for me that was one of my highlights. Zoimba zangas to say I led worship at a presidential function where the president was there and kunali so many men of God. That was a beautiful experience. Mutakhala kuti mwapatsidwa mwayi kuti tiwitaneni kaya kunyumba ndiye kunena kuti akumatilandira bwino ndiye kuti tiphike chani ino muzandiphikire mpunga uli palombe uli mpunga chabwino muzandiphikire mpunga mpunga muzakhale salad masala usangoti salad azakhala wa mayonnaise ndi nyama ina yose mayonnaise akalemo koma mayonnaise salad wa mayonnaise ndi gulu lija loti mbokozo ngota pa ndi spoon mango that's what I like eating kumalawi kuno mukati amene mmamtayira kontengo pankhani zoyimba imbasa kusomeni ndilopheka kwambiri ndilopheka kwa ine ndi Faith Musa ndimamukonda kwambiri mwayimba naye kodi not yet. Not yet. Koma ndiyimba. Mamuyimba naye. Muone kuti mwimba naye. Iye samaziwa. Ndimamuuza kuti I say tizayimba limodzi. So I really admire him. I think ni muntu mmozi ukuthi or even ndikakumana naye he's a very humble person. Very down to earth mata ucheza naye kubwino. Luso ndi alinalo. And zake amayimba one man band jani. Ndisikiri yokuti so for you it's just voice chidajidi yonse simayimba. Sina yambe wimbe zile kumando kunzila. Kunzila guitar. Sadi keyboard or my drums? My drums. My drums afuna ujera Komanso nyimbo ndizivuta kupika. Ndi my drums. So banja munalipeza mai? Sino kwati. Amena kuti onera pano akhoza kuyesera mwayi. Kuli vacancy? Mwapeza kale? Kulibe ku vacancy. Koma palibe mpesi tinakwati. Simu yankha mumu yankhani zomveka. Kumandali yankha. Alipo abambo alipo. Apezeka? Maswera. Ndimafusa limeneli because the next question is kuti if you were married which you are not now. Komano muli pantchito kuchalichiso akudalirani amayiso akudalira pomwepa. How are you combining all these responsibilities? Okay. Ndio responsibility imodzi palibe pamenepo. Madongosolo. Tokora kuchitika. Okay. Adamene. Madongosolo kuti at least nafeso. Divale compare. Ezona nzofika. Kuti it's a dream of every woman, yet. I don't know about it being a dream. Okay. Exactly. Koma anthu ambiri the plan. Do so. Ifeso tipanga dongosolo. Achabwino. Fanta muma ndi. Timwa kwanengala umsona amapezeka be fanta kuti? Akupezeka. Achabwino. Kabati sapeza kamwenu mumakonda. Achabwino. So how are you combining zonsezi kunchito, kuchalichi, kunyumba? It comes down to planning. Muntu uzikhala ndi dongosolo. Bwino and be focused. You know, I like my life simple. Ndimapanga zinthu mene zomumachulazo. Ndimapita kunchito, ndimapita ku church, ndimapanga nyimbo. My life basi ndi imene yo. Kukaphika kwa boyfriend. Kukaphika kwa boyfriend. Mariba? So I keep it simple and I'm focused. Mina kuti apa ndikupanga izizi basi and not try kubweza ndimbizo kuti zinisokoneza. Koma I keep it simple and have a plan. Lelo ndikupanga ichi, mwezi ndikupanga ichi, chaka ichi ndikupanga ichi. That's how I do it. What's your circle of friends? My circle of friends ndi ngati anthu oyimba okhaokha. Anthu kuti tikakumana
basi tikambe zoti silimbikisa you know because anthu kuti anthabwala chabe samalepera you just meet you talk you laugh mudya limodzi koma azizanga ambiri ngati amene kuti uyimba tikakumana nkhani makha practice titeni tilimbe nyimbo yanyowa titeni tipange ishi ma ideas ako ndotani zinthu ngati zimenezo creative people I think that's the best way ndinganene but that's my circle of friends. Ndikuyamikeni kwambiri kuti munabwera. Mwina ena amene akutionera pano they would want to be Shyreen when they grow up. What would you tell them? Atsikana mwina ena amachita praise amayimba mu praise team they would want to grow up to a person you are. What is the secret? I would say discover what God has planned for you. Udziwe chomwe Mulungu akuti chani za moyo wako. Ukuyenera kupanga chani, ukuyenera kupita in which direction. Because that will make life very easy for you. You know, I'm lucky, as I said, I've had people already kunenere into my life. So I had a direction. Now, I think ndikuyenera kumapanga is, and this is what Mulungu akunduze ndizipanga. So if you want to be like any person that you look up to, really, iweyo paweka udziweke kuti ineyo mwandika Mulungu afuna ndikhale chani akundiyankhula kuti chani ineyo in this time. So I think that's the best way I would say. Udziwe kuti Mulungu akufuna kuti upange chani and build a relationship with him. Chifukwa ndizovuta kuti munthu kuti sumayankhulana naye sumacheza naye azokuza zinthu zoti intimate things zokhuza ndi moyo wako koma ngati uli ndi relationship ndi Mulungu kuti it's good and you are close and mumayankhulana you communicate zikhaza zokhweka zokuti Mulungu azikuza every step of the way. Ichita panga ichi go work here uku go join this church uku life becomes easy ukakhala kuti uli ndi a good relationship ndi Mulungu. Praise team leader wabwino amatani. One of the things that someone done is have a relationship, because a relationship with God thing because china chilichonse it comes from that. The Bible says, guard your heart, because that's where the issues of life come out. And if you guard your heart and you connect your heart with the Father's heart, with God's heart, then my issues are more. That's when they will come out. So being a praise team, I could be so great. I could a nyimbo, I could do imbe bwino. China chilichonse chiwena kuchokera pamene popo kuti iweyo relationship ndi Mulungu ndiyo tani. Shyreen Kalulu, tikuyamikeni kwambiri, titakuita nani kuti mubwere mwatilemekeza kwambiri. Tathokoza. Thank you for having me. Zikomo. Pamene ponso ndiye pamapeto a programu yathu ya Tikudziweni, lero timadziwana ndi Shyreen Kalulu oyimba nyimbo za uzimu. Malo mwa ife tonse kuno ku Times Headquarters ku Blantyre. Tikuyamikani pokhala nafe, ine ndi Brian Banda. Kufikira Sabata yamawa pamene tibwerenso ndi mulendo wina, tingoti mwakoma nonse and goodbye.